Yes. Maunya masih banyak begitu. Tambah besar. Yeay. Pokoknya lempar, taruh, makan loh. Kan besar itu tadi. Oh. Di otak-atiknya aja tuh. Wah, lepas. Wah, lumayan agak besar. Banyak sekali. Lagi 1, 2, 3. Lempar, taruh. Oh, langsung dimakan. Aduh. Kecil. Celutuk, letuk. Sedikit. Oh, kecil. Emang kecil, bisanya kecil. Tapi banyak. Ulang lagi. Ayo, mumpung banyak. Besok diserang orang ini semua. Di belakang juga kecepak. Ulang lagi, masih banyak. Pokoknya lempar, tarik, strike. Wah, tuh. Ini di kanan ini juga banyak. Nah. Di sana. Nah, pokoknya ada itu di ujung situ ya. Nah, mancing seperti itu. Nah, kan? Ada juga. Kecil. Buang.
lumayan besar itu. Oh. Pancing lagi biar bebas ini. Wah, namanya lempar ke sana itu dimakan juga. Wah, wah kapak. Terlempar ke pinggir sana. Wah. Kecil. Banyak sekali puyuh ya. Gemuk-gemuk. Lempar makan. Di depan saja. Strike lagi, strike.
kuat pas. Aduh, wih, puyuh lumayan tuh. Wah, lepas lagi. Banyak sekali di situ. Wah, besar. Lumayan. Nah, ini ada yang besar ya kan. Besar. Ada aja yang besar. Aduh, yang besar ada. Langsung dimakannya. Wah, besar itu. Wah, kecil. Lumayan membesar ya. Mantap.